Washington sadece dışarıda değil, içeride de karışık. Bir yandan İran Savaşı için yetki tartışmaları, diğer yandan da Epstein dosyasındaki karartma iddiaları. Amerika'dan herkese selamlar. Haftanın en kritik gündemiyle karşınızdayım. Orta Doğu'da dengelerin tamamen sarsıldığı Amerika ve İsrail koalisyonu harekatın başından bu yana Tahran ve çevresine toplam 2500 hava saldırısı düzenledi. Dile kolay. Resmi rakamlar ağır bir tabloyu işaret ediyor. İran'da 1045'ten fazla can kaybı var. Çatışmalarda 11 İsrail askeri ve 6 Amerika askeri hayatını kaybetti. Saldırılara misilleme olarak 500 füze ve drone ile Beyrut'u vuruyor. Hizbullah'ın da sürece dahil olmasıyla savaş artık çok daha geniş bir coğrafyaya yayılmış durumda. Daha durumu her geçen saat daha da sertleşiyor. İsrail dün gece gerçekleştirdiği 11. dalga operasyonuyla doğrudan Tahran'ı hedef alıyor. Bölgeden gelen bilgilere göre F-35'ler İran jetlerini henüz havalanmadan ya da havada kısa sürede imha etti. Denizde ise büyük bir kayıp var. İran'ın en önemli gemilerinden biri olan Camaran batırıldı. Pentagon'un paylaştığı görüntülerde bir Amerikan denizaltısının torpido atışıyla İran gemisini vurduğu net bir şekilde görülüyor. İran tarafı ise 2000 kamikaze drone ile karşı saldırıya geçmiş durumda. İlginç bir not olarak düşmek isterim. Ukrayna'nın koalisyon güçlerine hava savunma yazılım desteği verdiği belirtiliyor. Yani düşmanımın dostu benim de düşmanım stratejisini mi izliyor Ukrayna? CENTCOM şimdiye kadar 1000'in üzerinde hedefi yok ettiğini açıklasa da kayıplar iki taraf için de artmaya devam ediyor ne yazık ki ve siyasi cephede ise tam bir resleşme hakim. Başkan Trump Truth Social hesabı üzerinden yaptığı son açıklamada oldukça net konuştu. Büyük muharebe operasyonları başladı dedi Trump. İran halkına hükümeti devirme çağrısında zaten bulunmuştu savaşın ilk günlerinde. Ayrıca ek olarak Trump yeni oğlu Mojtaba'ya da liderlik yasağı getirdi ve İran Dışişleri Bakanı bu açıklamalara Amerika'nın herhangi bir kara işgaline en sert şekilde direniriz sözleriyle karşılık verdi. Ancak ateş sadece bu ülke arasında kalmadı. Çatışmalar Lübnan, Ürdün'e de sıçradı. Aynı zamanda Trump'ın Reuters'a verdiği mülakatta Irak'taki Kürtler için orada olmaları harika, bunu destekleyeceğim gibi bir cevap verdi. Türkiye hava sahasına giren İran menşeli bir balistik füze Doğu Akdeniz'de konuştu. NATO hava ve savunma unsurları tarafından imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı mühimmatın İran'dan ateşlenerek Irak ve Suriye hava sahası üzerinden Türkiye'ye yöneldiğini doğruladı. Bazı askeri kaynaklar ve medya organları hedefin İncirlik üssü olduğuna dair iddiaları aktarıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidansa İranlı Bakan Abbas Araghchi ile yaptığı telefon görüşmesinde Ankara'nın sert tepkisini iletti ve çatışmanın bölgeye yayılmasını önleyecek adımlar atılmalı. Türkiye tüm taraflarla müzakere içinde devrede mesajını verdi ve Fidan, İran'ın izlediği savaş yayılması riskini arttıran askeri stratejiyi yanlış bulduklarını, en azından askeri operasyonların durdurulmasına yönelik diplomatik formüller üzerinde çalıştıklarını vurguladı. Bu yaklaşım Ankara'nın daha önce Amerika ile İran arasında yürüttüğü arabuluculuk girişimlerinin devamı olarak değerlendirilebilir. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte Türkiye'ye güçlü dayanışma mesajını iletti ve ittifakın Türkiye'nin güvenliğine tam destek sunduğunu ve NATO'nun hava savunma duruşunun kararlılığını koruduğunu açıkladı. Savaş Kafkaslara da sıçradı. İran Azerbaycan'ın Nahçıvan eyaletine 2 drone saldırısı düzenledi. Havalimanı terminali vuruldu. Şakarabat köyü okullarına yakın drone düştü ve 2 sivil ne yazık ki yaralı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, korkakça terör eylemi, sorumlular yargılanacak, misilleme hakkımız saklı dedi. Orduyu seferberlik seviyesine çıkardı. Azerbaycan Dışişleri İran Büyükelçisini çağırdı. İran ise reddediyor. İsrail provokasyonu diyor. Türkiye'de Azerbaycan'ı desteklemiş durumda. Trump yönetimi ve Savunma Bakanı Pete Hegseth de Pentagon briefinginde İran göklerini tamamen kontrol edeceğiz, gün gece bombalayacağız gibi bir açıklama yaptı. Türkiye Azerbaycan füze olayına da NATO madde 5 tetiklenmez, savaş yayılmaz dedi. Beyaz Saray müttefiklere tam işbirliği baskısı yapıyor ve Trump doğrudan Azerbaycan Türkiye yorumu yapmadığı ama Hegseth terör finansörlüğüne sessiz kalmayın çağrısı yaptı. Son olarak Amerika deniz piyadelerinde görev yapan eski bir asker Senato'da İran'a saldırıları protesto etti. Polis tarafından salondan çıkarılırken kimse İsrail için savaşmak istemiyor diye bağıran eski askerin
yaka paça dışarı çıkarıldığı sırada kolu kırıldı. McGuinness'i zorla dışarı çıkarmaya çalışan polislere Cumhuriyetçi Senatör Tim Shea de yardım etti. O anlar sosyal medyada hızla yayılarak tepki çekti açıkçası. Bir diğer haberimizde yine savaşla ilgili Washington sadece dışarıda değil içeride de karışık. Bir yandan İran savaşı için yetki tartışmaları, diğer yandan da Epstein dosyasındaki karartma iddiaları. Gelin ikinci haberimize devam edelim. Temsilciler Meclisi Trump'ın İran'a karşı askeri güç kullanmaya devam etmek için kongreden onay almasını zorunlu kılacak girişimi reddetti. Oylama birkaç demokrat vekilin cumhuriyetçilere katılmasıyla sonuçlandı. Ona oylama 212'ye 219 oy ile sonuçlandı. Bu sonuç Orta Doğu'daki savaş için erken bir destek işareti olarak yorumlanabilir. 4 demokrat vekil tasarıya karşı cumhuriyetçilerin yanında oy kullanırken 2 cumhuriyetçi vekil Thomas Massie ve Warren Davidson yürütmenin aşırı yetki kullanımı endişesiyle tasarıyı destekledi. Tasarının eş sponsoru olan cumhuriyetçi Thomas Massie, anayasanın savaş ilan etme yetkisinin net bir şekilde kongreye verildiğini savundu ve mevcut durumda acil bir saldırı tehdidi gibi istisnai koşulların bulunmadığını belirtti. Buna karşılık Cumhuriyetçiler ve Trump yönetimi destekçileri de İran'ın 40 yıldır yakın bir tehdit olduğunu, başkanın Amerikalıları korumak için yasal yetkisi dahilinde hareket ettiğini, bu operasyonun Orta Doğu'da kalıcı barışın yolunu açabileceğini savunuyorlar. Demokratların eleştirisi ise şöyle: Dış İlişkiler Komitesi'nin kıdemli demokrat üyesi yönetimin askeri güç kullanımını gerektirecek yakın bir tehdit olduğuna dair hiçbir kanıtın sunmadığını belirtti. Hatta yakın kelimesinin yönetimin resmi bildirimlerinde dahi geçmediğine dikkat çekti. Bu gelişme Senato'nun benzer bir kısıtlama girişimini reddetmesinden bir gün sonra yaşandı açıkçası. Washington'da savaş yetkileri konusundaki duruşlar yıllar içinde dramatik şekilde değişiyor. Bunun en yakın örneği 2011'de Obama'nın Libya müdahalesini eleştiren birçok cumhuriyetçi bugün Trump'ın kongre onayı olmadan savaş yürütme yetkisini savunuyor. Bu ironiyi de sizlerle paylaşmak isterim. Diğer bir haberimizde Epstein dosyasındaki karartma krizi ve Adalet Bakanı Bondi'ye gelen resmi celp. Amerikan Adalet Bakanı Pam Bondi'nin Jeffrey Epstein davasına ilişkin Temsilciler Meclisi Adalet Komitesi'nde verdiği ifade suları durutmak yerine daha da bulandırıyor. Bondi'nin soruları cevapsız bırakması üzerine Gözetim Komitesi beklenmedik bir hamleyle bakan hakkında resmi celp kararı çıkarttı. Adalet Bakanı Bondi dün Temsilciler Meclisi Adalet Komitesi önünde verdiği ifadesinde Epstein'i bir canavar olarak nitelendirse de milletvekillerinin sorularına verdiği yanıtlar sert tartışmalara yol açtı. Demokrat Pramila Jayapal'ın mağdur isimlerin ifşa edilmesiyle ilgili özür talebini reddetti Bondi. Konuyu Trump'ın süreçlerine getirdi ve hepiniz Başkan Trump'tan özür dilemelisiniz çıkışı yaptı ve demokratlar daha da sinirlendi. Sadece demokratlarla değil, Cumhuriyetçi Thomas Massie ile de karşı karşıya gelen Bondi, Epstein dosyalarındaki sansürleri yetiştirme telaşına bağladı. Elimizden gelenin en iyisini yaptık savunmasını yaptı, ancak bu savunma kongre üyelerini tatmin etmedi ne yazık ki. Kongrede beklenmedik bir ittifak vardı. 5 cumhuriyetçi vekil saf değiştirdi. Adalet Komitesi'ndeki kaçamak yanıtlarının ardından Temsilciler Meclisi Gözetim Komitesi 19'a karşı 4 oyla alınan resmi celp Washington'da taşları yerinden oynattı desek yeridir. Kararın en çarpıcı noktası ise Nancy Mace, Lauren Boebert ve Tim Burchett gibi 5 cumhuriyetçi vekilin demokratlarla birleşerek kendi bakanlarına karşı oy kullanması oldu. Kararının ardından Adalet Bakanlığı'nın Epstein dosyalarına ait 3 milyondan fazla sayfayı kısıtlı olarak geciktirdiği ve sansürlediği iddiaları yatıyor. Özellikle 1980'li yıllara dayanan ve doğrudan Başkan Trump'a hedef aldığı öne sürülen kayıp 53 sayfalık FBI mülakat özetleri soruşturmanın merkezine yerleşti. Cumhuriyetçi vekil Nancy Mace, Amerika halkı artık cevap bekliyor diyerek partinin bakanına bayrak açtı ve Bill ve Hillary Clinton'ın geçtiğimiz günlerde verdikleri ifadelerin ardından gelen bu celp kararı Epstein skandalını yürütme gücünün istismarı boyutuna taşıdı açıkçası. Bu celp kararıyla birlikte Pam Bondi önümüzdeki günlerde bu kez yeminli ve kapalı bir oturumda Gözetim Komitesi'ne ifade etmek zorunda kalacak. Adalet Bakanlığı'nın bu baskıya nasıl bir hukuki yanıt vereceği ise gerçekten merak konusu diyelim ve son günlerde güncel olan konuya, Amerika'daki göçmenlik krizine geçelim. ICE baskınlarında rekor ve anayasa tartışmasına geçeceğiz. Günün en sıcak gelişmesi ICE'ın yani göçmenlik ve gümrük muhafaza ekiplerinin yürüttüğü kitlesel baskınların daha önce görülmemiş bir seviyeye ulaşması. Günlük 3000 gözaltı hedefi tutturulmuş durumda. Ancak asıl kriz operasyonun yönetiminde yatıyor. Sızan yeni bir yönergeye göre acil ulusal güvenlik tehdidi gerekçe gösterilerek
konut dokunulmazlığını koruyan 4. Anayasa değişikliği devre dışı bırakılıyor ve bu da mahkeme kararı olmaksızın evlere baskın yapılabilmenin önünü açıyor açıkçası. Operasyonlarda sadece sabıkalılar değil, kaydı temiz göçmenler ve hatta yanlışlıkla gözaltına alınan Amerikan vatandaşları olduğu bildiriliyor. Sokaklar ise gayet hareketli çünkü halkın %65'i bu yaşanılanları aşırı buluyor açıkçası. Saha gerçekleri korkutucu boyutlarda. Sadece 24 saatte Los Angeles'ta 500, New York'ta ise 300 kişi gözaltına alındı. PBS tarafından yapılan son anket, Amerikan halkının %65'inin ICE'ın yetkilerini aştığını düşündüğünü ortaya koyuyor. Ocak ayından bu yana dinmeyen protestoların son durağı ise Chicago oldu. Dün 2000 kişi anayasal haklar için yürüdü. Hukukçular ise bu anayasa ihlali uygulamalarını durdurmak için dev bir dava dalgasına hazırlanıyor. Bu operasyonlar sadece kaçak geçişler yapanlar için değil, yasal statüdeki profesyonelleri de vurmaya başlar. OPT yani çalışma izni olan öğrenciler ve O1 olağanüstü yetenek vizesi olan Türk vatandaşları da büyük risk altında. ICE öğrenci ve profesyonel vizelerine yönelik denetimlerini sıkılaştırmaya devam ediyor. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ya da yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki haber analiz videosunda görüşmek üzere.